Aleks Mattias Tamm, 5-1 võit Kuressaare üle, võib vist öelda, et täna töö kiire ja korralik. Jah, et väga kiire isegi, et need 1-2-3 tulid ikka no, kiirelt ja peale seda oligi, võib öelda, et mäng tehtud. No, olite vist, oli see teil nagu teadlik valik, et need väravad hästi kiiresti ära lüüa või lihtsalt juhtus täna niimoodi? Ma arvan, et hääles oli väga hea. Ma arvan, et terve nädal töötasime, karika mäng oli all, ma arvan, et meil see mängurütm oli ka sees, et ja noh, ongi karika mängus saame harjutada selliselt pealelöömisi, väravlöömist ja ma arvan, et täna see kandus siia mängu edasi. Ründe faasis vist asjad õnnestusid teil nii nagu vaja, eriti muidugi esimesel poolel, teisel võtsite natuke käiku välja, aga esimesel kõik need liini taha söödud, kõik paistis õnnestuvat. Jaa, et noh, võibolla vaadata seda Tanja lööki, noh, siis see on nukene üks ajast või nii, aga muidu jah, noh, super kõik ma arvan toimis, et noh, kahju seda, et nulli mängu ei tulnud, et see ka kindlasti võibolla jääb natuke meeskondlikult kripeldama, aga noh, 5-1, et enne mängu ikkagi loomulikult võstad sellise tulemuse vastuna. No nüüd ootab Levadia ees, see on, oled sa nõus, et aasta kõige tähtsam mäng? Jaa, kindlasti ma arvan, et see on selline, noh, võib vabalt olla hooja lõikes või tiitli mängus selline murdepunkt, et minu ootan väga huviks seda mängu. Kuidas see häälestumine selleks mänguks käib, kui on vaja nii-öelda eelmised mängud ka veel enne seda pidada? Olete te juba ette nii-öelda mõelnud sellele, et Levadia ootab ees, sellest mängust võib väga palju sõltuda? No ei mitte. Ma arvan, et mis see hooaeg meil edu on toonud, ongi see, et me keskendume üks mäng korraga ja siis vaatab, kuhu need asjad viivad. Et siiani ma arvan, et see on toiminud, et nüüd oli vist 18 mängu ilma kaotuseta. Vist jah, on 18, et no, ma arvan, et selline mentaliteet sobib meile. Üldiselt, kui sa võrdled seda selle hooaja kaljut, eelmiste hooajakada kaljuga, no medalile ei ole päris mitu aastat tulnud, on seal meeskonna sees ka midagi natukene teistmoodi, ma ei tea, sisemine tunne või midagi taolist? No stabiilsus. Eelmine aasta rõhutsin ka seda, et võibolla me olnud piisavalt stabiilsed, aga see aasta me oleme nagu näidanud seda, et isegi kui tulevad mingised, noh, Narva 4-1 või siin sellised mängud või isegi, noh, see võib olla mitmänguline, et päeva lõpuks me oleme suutelised selle hea, selle vormi nii-öelda taastama ja seda jätkama. Olgu, aitäh sulle palju odu!